Komunidade suku Foho Ailico enfrenta hamlaha tanba peste estraga hotu batar. Administradór Postu Administrativu Hatu-Udo, Munisípiu Ainaro, hato'o deklarasaun ne'e hafoin partisipa iha serimónia lansamentu projetu Kabiu PNDS siklu danen tinan 2024 iha aldeia Ainaro Ki'ik, suku Foho Ailico. Ida-ne'e, atu hatete, ita-nia komunidade Postu Hatu-Udo ne'e, agora, ema dehan gagal panen. Katak impaktu hosi tinan bailoro naruk. Até à data mós, agora, udan ne'e só akontese de'it maka ita bele dehan parte be Ainaro no Same. Parte ida-ne'e, até à data ita-boot sira haree ho matan, udan be tuur ida mós sei la monu iha ne'e. Tanba ne'e maka, parte tetuk ne'e ne'e, ita kuandu bainhira ita liu, to'os laran ne'e mamuk hela. Ne'ebé agora, atu hatete katak sira parte tetuk ne'e ne'e, ne'e sira enfrenta hela rai hamlaha. Tanba sira-nia produsaun na. Husi sorin seluk, Sekretáriu Estadu Mateus dos Santos Talo husu ba Diresaun Agrikultura Munisipál atu halo jestaun hodi jere mákina fila to'os ne'ebé antes ne'e fahe ona hodi ajuda komunidade halo produsaun ai-han. Tiana, haree uza ho didi'ak, Diretór Agrikultura Servisus Munisipais, kontrola, haree jestaun mós, administradór postu, horibainhira ha'u mós ko'alia iha Suaivila, Zumalai, haree jestaun sira mina, uza tratór, haree komunidade sira, oinsá bele jere ida-ne'e. Iha keixa barak sobre uzu de tratór. Haree hadi'a tiha, oinsá para povu hotu bele uza. Karik sira hato'o pedidu, tenke responde. Iha keixa barak mós, kona-ba mina ba tratór. Dala ruma ita-nia komunidade sira fó osan, dala ruma selu, maibé oinsá maka husi nasionál hato'o haruka mina mai, ita-boot sira bele jere ho didi'ak para ba komunidade sira ne'ebé ita bele dehan sira presiza tebes, karik sira la iha osan ruma, ita tenke halo intervensaun. Ami hotu hatene agora sira moris iha hamlaha, sira-nia produsaun la iha, osan atu ba sira han netik mós la iha. Loos ka lae? Entaun di'ak, ita-boot sira-nia preokupasaun hotu, ami rona, hanesan polítiku ida, ami sei halo intervensaun, sei buka dalan, hamutuk ho ita-boot sira-nia lideransa lokál iha ne'e, ha'u husi prezidente autoridade, tun to'o lideransa komunitária, atu servisu hamutuk para hodi nune'e bele rezolve ita-boot sira-nia problema iha tempu badak, tempu klaran, médiu, no mós tempu naruk mai. Tuir dadus suku nian, populasaun iha suku Foho Ailico hamutuk 6000 resin, pertense ba postu administrativu Hatu-Udo. Clementina Fátima, GMN.